Sin Él no podemos vivir. Sin Él no podemos caminar la milla extra. Por eso es importante subir a la loma, aleluya. ¿Para qué? Para reforzar nuestra vida espiritual. Mientras otros están, ¿verdad?, en la llanura, alabado sea el nombre de Jesús, nosotros estamos en la altura, declarando, alabado sea el nombre del Señor, que ensancha el territorio del pueblo de Dios, alabado sea el nombre de Jesús, que lo ensanche de una manera especial. Y yo te pregunto en esta noche, ¿qué Dios te ha dado a ti? ¿Cuál es tu ministerio que Dios te ha encargado a ti? ¿Lo estás poniendo en función? El Señor nos dice en esta noche que pongamos en función nuestros ministerios para ensanchar el territorio de la iglesia Nehemías, alabado sea el nombre de Jesús, del pueblo de Orocovis. Y Dios va a seguir haciendo cosas lindas y maravillosas en medio del pueblo de Dios, porque aquí hay un pequeño grupo que ha sido valiente, y ha peleado la batalla en el nombre del Señor, que no se han limitado, aleluya, para seguir hacia adelante, adquiriendo nuevas fuerzas de manera especial. Déjeme decirle, ese mensaje poderoso, ese mensaje es para que nosotros entendamos el plan de Dios en nuestras vidas y en la de nuestra comunidad de manera especial. Porque ahí, cuando usted va entendiendo el plan de Dios en su vida, usted va a ir hogar por hogar proclamando que Cristo viene pronto y está a la puerta. Y si se monta en ese avión, ahí ellos van a recibir la salvación como usted y yo hemos recibido la salvación. Y hemos sido lavados con la sangre poderosa del Cordero. Amén. Así que denle un aplauso al Señor en esta noche, porque Dios es bueno y para siempre su misericordia. Así que nuestra hermana Jessie con nosotros. Amén. Que Dios les bendiga. Amén. Hermanos, que estábamos esperando a Ricardo, ¿verdad?, que estaba buscando los alimentos. Y ahora vamos a encender la fogata y te voy a pedir que se acerquen un poquito allá donde está el área de la fogata, aleluya. No tan pegadito, porque cuando prende esa fogata, hermano, es fuerte. Para que se gocen el Señor, ¿verdad? Y alce sus manos hacia arriba, aleluya. En señal de victoria, aleluya. Porque somos más que victoriosos, aleluya. Te adoramos, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ay, cuidado, que no quieran implicar. Sí, vete allá porque la carpa se quiere ir de allá de aquella esquina. Sí, y quédate ahí sujetándola. De aquí la venta. Y mientras prenden la fogata vamos a adorar al Señor, ¿verdad? ¿Dónde está usted? Vamos a declarar que solo Dios hace al hombre feliz, aleluya. Solo Dios hace al hombre feliz. Solo Dios hace al hombre feliz. La vida es nada, todo se acaba. Solo Dios hace al hombre feliz. Permiso. ¿Puedo hacer una oración por mi mamá? ¿Ah? ¿Puedo hacer una oración por mi mamá? Ella. La vida es nada, todo se acaba. Solo Dios hace al hombre feliz. Hombre feliz, como Dios hace al hombre feliz. La vida es nada, todo se acaba. Solo Dios hace al hombre feliz. Solo Dios hace al hombre feliz. Solo Dios hace al hombre feliz. La vida es nada, todo se acaba. Solo Dios hace al hombre feliz.
grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que puede hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que puede hacer las obras como las que haces tú. Es con espada y con ejército, más con su Santo Espíritu. Es con espada y con ejército, más con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán con su Santo Espíritu. La mirada de fe, la mirada de fe es la que puede salvar al pecador. La mirada de fe, la mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. No hay Dios grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que puede hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que puede hacer las obras como las que haces tú. Es con espada y con ejército, vas con tu Santo Espíritu. Y con ejército, vas con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán con su Santo Espíritu.
Santo y glorioso es tu nombre, Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Oye, pagale el ruido ahí. ¿Te gusta? Fuego a bajar del cielo, fuego a bajar del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, ¿qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién no apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién lo apagará? Fuego abajado del cielo, fuego abajado del cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, encendido. Si ya te he encendido, ¿quién
ha bajado el cielo. ¿Qué quieres que haga? Que haga, si ya está encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga? Que haga, si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, ¿quién lo apagará? Si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, ¿quién lo apagará? Dale ahí, dale ahí. ¿Cayeron? Yo fui a lo último abajo del carro.